BJP Manipur Pradesh की political history दा अहान बोइना नागा People's Front के member चामा ngasi BJP दा यावरखरे Manipur bu British namina yolhing chalambadagi thadok lamba numit puning singduna lamdam asigi mafam kayada Manipur Independence Day thauram ngasi pangthokre Imphal City Bulu Nanba City ama oirakna buhana badam yam gi chawraba thodang lai haina mahut ki joint director ngangom uttamna haikre Manipur the National Food Security Act asi mikhal mayagi sel tanabagi project ama oire haina CPI Manipur na maral sirakli Amasung khangabok part 1 da masak khangdaba miyoi singna phubada nupa ama sire amana arugo phibam da laikana kre Mayam khurumzari adamni yengbiriba si impact news ni ai khangenbam thoinu henbi hauji pungja asi phawbugi maroiba pawsing miyam da bizari BJP Manipur Pradesh की political history दा ngasi ahanba oina Naga People's Front NPF की member Chamarom BJP दा yaurakhre handak pangthukiba ADC Mikhal da Tamenglong AC da NPF tamirep oikiba ama yauna BJP da changlakpada party ki president Khetrimayum Bhavanandana taramna okpaga loinana ayaba pikre party asida changningba miyoi changlakpada party gi thong matam chuppada launa hangduna thamli haina president Bhavanandana Fongdoke. Lakadoriba Assembly Mikhalda BJP na government semgani haibagi thazaba leirambagi mathakta Tamenglongdagi NPF ki yamlaba miyoi kaya BJP da yaurakpa asina amuka hena thazaba hengalhale haina Fongdoke. Handa pangthukiba ADC Mikhalda NPF tamirep oikiba lungsongai pamaina Sanglaba chahi taramanga da center na chingi lamgi damak thadakiba senfam sing kadai kadai da sizinakibage haibat thigat lagani haike. Congress के पानोरु बदा खुइदी मोइ दे आले होरे कांग्रेस ती ngasi kanam ta changbi ning na moi gi ngasai haying bo pai dire da khoi adim pame na gi any political party mata moi gi political ideology gi lari mata le do mande marx ki akoi communist ki karl marx ki lari natana 2017 ja khoi chungjoi soi dana vote akoi ne sarkar semane na khoi na thaja badu leirabani मधुगी थाजबदु ngasi jangai basina amuke na thajabasi akhoi gi chelale akhoi gi lakadori bisida akhoi gi development loinmak punamak se akhoi gi si national party da changrudi loinmak yai phaba oirani haibigi ai dum changjarapni Congress की MLA Minister Singh BJP da changlani haina BJP na panglaw da lauriba asi sagol lalonbagi thawongni haina Manipur Pradesh Congress Committee की General Secretary Administration amadi sagolban AC की MLA RK Imona Fongdokre wafam asi ngasi all lambulen da leiba Community Hall ama sangabaga mari lainana Fongdokhibani MPCC की General Secretary RK Imona hai Congress की MLA Singh asi yamna phabana BJP yamna pamnari adubu party politics की wangmada panglaw da lauriba asi party की niti niyom khangna thabak tawbiu loinana BJP na State Assembly asida tasengna Kagani haina khanjaba kendra taragi maming khanghanbiyo haina so RK Imona thamke Nakalamaromda hauzik Manipur pumbagi oina vote lepning basingna National Food Security Act pu issue oina sagat laga chengi politics tawriba asi yamna laibak thibani miyam ge seba tawge hairabadi tung koina mipum khudingmak ki khanna thabak tawsi haina MPCC gi General Secretary asina makhata khe ngasi gi thoram aduga mari lainana Ward number 24 Imphal Municipal Corporation gi Commissioner G Bino amadi Ward member Lingnu Thangzom bu okpagi thoram amasu pangtokhe election me anaksala kusida kari hairi congress ke mele thaduk tore amuna ire khabar da mele kuni ban thadro dore amuna mantri singh su yaw dore amuna august hada loi sab chidore arunachal pradesh tong me dore masi bharatiya janata party na principal opposition party hai na ujiksi laibani saisila su center the party si ruling me high to was high the phabrana khaledi masi horse trading hai the pot se encourage to mali thambana satpa yai satpa ya de te thamban satpa se kuide sakuba khai basidi laita ya de si rivo kuba se le
Congress na Manipur da inner line permit chatna hanba ngamloidaba oirabadi BJP da sinabiro inner line permit chatna hanbada BJP Manipur na daitha pumna maglaugani haina BJP legislature wing leader su oiriba thangmaiban AC gi MLA KIS Joy Kisan thamlakli ngasi BJP Thobal district ki office hangtokpagi thoramga mari lainana mahangna haikibada Congress party asi makhoi gi macha masu drug lalonbada Chennai haibasi miyam na khangnaraba wafamne Jahi tara manga government pairakpada drug control taunaba policy amata semdaba maramna ngasi haurakliba naharol kaya nisagi langda thuduna lamakhangda manghanaba sille Central government na party yengdana achauba senpham kaya thadarakli adubu ngasi fawba mafam chana amata sizinadri Vote mayada Congress government na tat tauduna thabak kaya tauki haibagi mahutta MDS da senpham kaya sizinadana leiribage haibadu miyamda khanghallu haike Aina Sri Hatian Hawkip Tanatana Congress Punamukta Salience story. Manipur government na apaspa Loktokani and a cabinet passed Octopiro, Union government Loktok part of the Manipur Pradesh Logs again. Tian Hawkim losing Libasuma party Asina Loktopang Ngamdre. Thamanga tok takoi BJP government lakani akoi cabinet and pass tawraga akoi sidagisu pass tawgani center ga ayaba lokoi loktokan lairiba government asina Manipur da ILPS chananba pam de natraga ngamoi haragadi BJP da sinapiro akoi ne daita punam logjage hojik MDS da paisa kya crore kya thabak sudana lawri se hekta challenge tawraga ta lokthung ngasi karigumba nakoi na ngamgre akoi nakoi apply jais tawge akarigumba akoi na ngame nakoi rajniti thadoga Manipur tumina lai goina and Congress party da hai India na ningkha tamba chahi humudra suzilaklaba fawbada ngasi fawba Manipur gi chingi lamda lambi ningthi na laihanba ngamdriba hakshel gi khudongchaba yohanba ngamdriba amasung school leirabasu oza thamba ngamdriba asi kayam koina chathakidoino haina ngasi gi thoram aruda saruk yakiba Awangnongpok state singi journal secretary Ajay Jamwal na phongdoke इस दशा को कब बदलेंगे हम 70 साल आजादी के हो जाएंगे और इसके लिए जिम्मेवार हम सब नागरिक हैं जागरूक नागरिक हैं अगर हम भारतीय जनता पार्टी के नागरिक हैं और उस देश को प्यार करते हैं उस देश की भूमि से प्यार करते हैं तो हमारा फर्ज है कि इस बदलाव को लाना होगा और आज हम अपने देशभक्तों को याद कर रहे हैं हम उन शहीदों को याद कर रहे हैं तो उनकी शहादत को भुलाओ ना साथियों उन्होंने जो अपनी शहादत दी है अपना बलिदान दिया है वो इस देश के लिए इसलिए नहीं दिया था कि आप लोग सोए रहो और देश में कुछ भी होता रहे इस देश को कोई भी लूटता रहे Joint Committee on Inner Line Permit System JCILPS की मीटिंग मखादा कैसामपाट लेमजम लेकाई कम्युनिटी हॉल द खुथांग चरा हेनबगी खोंगजंग चंगसिलकपा ngasi ga tharaga numit taramathoini mapung phakre ngasi su कैसामपाट लेमजम लेकाई मेरा पाइबी की मिहुत सिंह ना मखाता ना चरा हेनबगी खोंगजंग चंगसनखे Manipur da ILP chana halu assembly da anoba ILP bill pass tau government na yakiba agreement thabak to ontho ratan wanted lauthokpa yaning de ratan wanted lauthokpa na ihau nam thabangam loi haiba banner sing khongjang adugi saruk oina sizinakhe Panbaya Bamana Manipur da yelhomi kanjanaba ILP system chana halu haiba JCILPS ki khongjang gi saruk oina khuthang chara henbagi khongjang asi tha asigi mari dagi hauduna tongan belup ki mioi sangsthan gi mihut amadi mahairoi singna changsinduna lakhibane Khudong thibana langoi chankraba kanglei khunaibu kannaba campaign for national regeneration CNR gi khongjang changsilagani haina lo na thingkraba lalhaulup KYKL gi chairman and Oken amadi KCP gi president KSIs laba maitaina punna khutiyek tawduna thadorakpa cherol amana hairi Mitop na apun bamising gi chada kuntra henkre ikui dana mitop na yelho mising dagi masing henkragani Makoina aikoigi punsigi khurji paikhigadauba matam kuidre aikoigi khunai asi hainingai leitana mapangal solaba khunai ama oirakle hairi asigumba miyamgi punsida ahongba purakadaba ahongbasing asi thabakta onthoknabagi damag Ashok Alliance for Socialist Unity Kanglei Pakna miyam hopna khongjang ama changsinba haina lepnare hairi khongjang asigi mapung oiba pandamdi mami shamlaklaba Kanglei Khunai Asibu Amuk Hana Hinga Tanbane
Khongjang asigi maming Englishta Campaign for National Regeneration Assambida CNR haina kaugani hairi. Maitai Mitaibu Indian Constitution gi Scheduled Tribe List chalhalu haiduna Sagol Banda Khuthang Chara Henbagi Khongjang Changsin Bahokre. Khuthang Chara Henbagi Khongjang Adu Scheduled Tribe Demand Committee Manipur gi Youth Wing na Sinduna Sagol Ban Moirang Mayum Leirak Machinda Leiba Lining Tho Khamlang ba Community Hall chathari. Chara Henbagi Khongjang Adu da Mafam Adu gi Ahal Oirabi Nupi Singh amasung Nupa Naha Singh na saruk yari. Coalition for Indigenous Rights Campaign Sarkana Sinduna Manipur gi Ningkha Tambagi Numit ngasi pangthokre. Sana konung da pangthokiba thoram asida lesemba sana zaubana Malem Paphal Yekpa Angangba Machu gi Phiral Chingkhatke. Thauramada Manipur amadi awang nongpok lamgi tongan ba state singi luchingba sing amadi mahiroi sing na saruk yakhe. Manipur na India da tindringai masa maromdom lezaramba pre-merger political status ta hanzilaklaba matamda Manipur da thokliba wathok sing asigi warishin purak pangamgani haibagi wakhalonda sarkana changsilakpa khongjang ki saruk amo aina ngasi Manipur gi ningkha tambagi numit adu pangthokpane. Film Forum Manipur gi Thaumi Singna Sindana Forum asigi lamfel gi Sankar Talkies Taleba Office ngasi Manipur gi Paphal Chingkhatuna British na Manipur gi Ningkha Tamba Piramba Numit ki Ningsing Palan pangthokre. Amaromda lakliba August ki tang tara tarukta hojik changsiliba JCLPS ki Khuthang Chara Henbagi Khongjang Saugatuna Forum asina saruk yagani hairi. Khongjang asida Film Forum Manipur amadi Janminariba Guild Association Khudingmak ki member Khudingmak na Singha lepiduna saruk yabina basu khahlakli. Rising Sun Club Thongju na susinduna Manipur gi Ningkha Tambagi Numit ngasi pangthokre. Thauramasi Thongju Waikhong Khongnang da pangthokhe. Thauramada IPSA Kangleipak ki President Luang Cha Chingkhai, KSA gi President Moirang Them Lakshman amadi tongan ba miyoi kaya na saruk yakhe. Manipur bu British na Mina Yolhing Talambadagi Thadok Lamba Numit asibu ningsingduna lamdam asigi mafam kayada Manipur Independence Day Thoram ngasi pangthokre. Numit asibu ningsingduna Manipur University da University asigi mahiroi lob Manipur University Students Union na pakhangba Lairel Sayon gi mitam yekpa firal chingkhatuna Manipur Independence Day pangthokhe. University asigi Den of Students Welfare Office mamangda Union asigi mahiroi singna Phiral makhongda koisinduna Phiral adu chingkhatke loinana Manipur imana yaifare haiba kholaw laukhe. India gi oinadi hayeng asi Independence Day ni India pumbada numit asi pangthokpagu Manipur da sulengak asina sinduna state ki thakta numit asi ahanba Manipur Rifles lampak ta pangthokane. Amaromda hayeng Independence Numit asilal holuf Karana General Strike lauthokiba laikrabane. British na Manipur Thadok Lamduna Ningkha Tambal Leipak ama oihoba numit puning singduna Taranipan Suba Customs and Traditional Day pangthokre. Ningsing numit asi Custom and Traditional Observation Committee katok na sinduna ya school police lendalaiba Manipur Dramatic Union gi auditorium da pangtokhe. Thauramadu da Imphal Municipal Corporation gi mayor yauna tongan ba mahiloi sangi oza amadi mahiroi kaya amasung miyoi kaya na saruk yakhe. Thauramadu mari leinana lanje laksida Manipur World War 1942 to 45 haina mingthon ba lairik abasu Phongdokhi loinana nongda lairen pakhang bana lamdam asida panba horakpa matamdagi ngasi fawbagi lamdam asigi phiral sing miyamda utke. Lamdam asida leiriba hakchangi phibam khara soiraba miyoi singlaktagi khangkatlaba miyoi singda katokki maikaidagi sel yauna tengbang potlam sing khutsinakhe. Ningsing numit ki thauram loishilakpada British na Manipur thadoktu chatkhiba numit 14th August 1947 kobalila amasu miyamda utke.
ngasi ayok salai apunba nupi lamjing lob sanulal gi mayai loishangda Manipur gi ningkha tamkiba numit August 13 buning singba oina hanagi JCLPS Women Wing gi convener oiramba Laurembam ima nganbina salai ima lamjing bi singa loinana salai machu taret ki phiral chingatkre Humpumapan Suba Bharat ki Ningtam Numit August 15 na lakpada Manipur gi Governor V Sanmuganathan na Manipur miyam da yaifa paujel pirakle British ki makhutagi Ningtamba hanjin na bohna bada thawai kat kraba athauba sing adugi hona zaman aikhoi miyam na kaufam thokte amasung layoi kraba athauba sing gi Minglen Singh Leibak Sigi Puwari gi Lamaida Sanagi Mayegna Iduna Thamle Numit Sina Lakpada Miyam Pumna Magna Amato Oina Kutsam Naduna Thauna Paraba Layoi Kraba Singbu Ningsing Jaba Asina Nunga Yaifaba India Ama Oina Bagi Achauba Khudol Oirasanu Haina Governor gi Yaifa Paujel Sina Makhatari Independence Day Lisingani Tara Tarukna Lakpada Manipur Miyamda Major General V.S. Srinivas BSM IZAR South Amadi Assam Rifles ki mathak thongbo officer singna thadorok pacherol amada yaifa paujel pirakle loinana numitasina lakpada lamdam asibu ing tappa nunga yaifaba tangdu laitaba oirasanu haina cherol sina makhatari Independence Day Thauramga Mari Lainana Azadi 70 years Yat Karo Kurbani Haiba Hiram Sida Cultural Program Ama Song and Drama Division Ministry of Information and Broadcasting Government of India NER Imphal Center na Ras Bhavan gi Darbar Hall dangarang pangthokre Ministry of Home Affairs na state asigi police personnel tara manga da tongan ba award sing pi na balaw thokre adhikari mayum Ghanashyam Sharma MPS the President's Police Medal for Distinguished Service Independence Day 2016 piragane Loinana Police Medal for Meritorious Service Independence Day 2016 the Police Personnel Taruk Police Medal for Meritorious Service Independence Day 2014 Gina Atopa Police Personnel Taruk Police Medal for Gallantry Republic Day 2015 Amasung President's Police Medal for Distinguished Service Republic Day 2015 gi award na tongan pa police personnel ani da piragani haina Manipur Police ki PRO na thadorok pa cherol amana haire Democratic Students Alliance of Manipur Desam Johnstone Higher Secondary School Unit Council na sindra ngasi lu na lainabagi drive ama pangthokre ngasi gi drive ado humbudra suba Independence Day kamari lainana school amadi masigi akoibada lu na thamnabani haibagi pandam da pangthokpani haina Desamna phongdokhe Bharatiya Janata Yuva Morcha Manipur Pradesh na Maraibak Ningba Athauba Singi Mafam da ikai khumnaba utuna thabum ama chupna thauram kaya pangthokle thauram singi sarukamo aina ngasi nityaipa chuthekta leba party office da category anida layekpa changdamnabagi thauram pangthokre BJYM Manipur Pradesh ki General Secretary Okram Premzitna haugalakliba angang singda imalebak nungsibagi wakhalon ama sagatnabagi pandamda ngasigi thauram asi pangthokpani haike Category ani thokna pangthokiba ngasigi thoram aduda mahairoi humphuna sarukyakhi The Food Security Monitoring Committee BJP Manipur Pradesh na Manipur gi mafam ayambada chatuna yengsilubada National Food Security Act ki makhada phangpham thokpa potlam sing phanghallamdaba thengnarakhi Hariba thawong asibu yaningdaba utpa oina tha asigi tareta ayok pung 13 dagi pung 2 phawpa wakat mifam phamgani haina BJP Manipur Pradesh ki cherol amada phongdorakle Swachh Sarvekshan 2017 and Housing for All 2022 haiba hiramda nongmagi oiba awareness program amang asi pangthokre Thauramasi Manipur Urban Development Agency Mudagi mityang makhada All Manipur Working Journalists Union Amzuna Sindana Manipur Press Club ta pangthokibane Imphal City Bulu Nana Thamnanaba Miyam da Pauzel Piba Oina Pangthokiba Thoram Asida Mudagi Secretary Nepram Git Kumar Amasung Amzugi President Wangkhemcha Shamjai Su Sarukyakhe Thoram Asida Sarukyakhe ba Mahut ki Joint Director Ngangom Uttamna
State government amasung municipality corporation khaktana Imphal city bu lu nana thambangam loi lu nan ba city ama oirak na bo honabada miyam gi chawraba thodam lai haike Mahana makha taraduna Swachh Sarvekshan 2016 da Imphal city na lebak asigi lu nan ba city singi marakta taramanga suba mafam da lakiba asisu miyam gi mateng nani haike City asibu hena mapung phabo oiraknaba aikoi punna hotnaminasi haina mahakna miyamda apil tawki thauram asiga mari leinana Clean Imphal haiba hiramdam Imphal Municipal Corporation na sinduna chahi asigi July 13 da pangthokiba lai yekpa changdamnabagi thauramda makok mathang takraba mahiroisingda manamathum yenthokpagi thauram amasu pangthoki Bharat lu nalalasi haiba matamsideda nalalasi haina koi lawba khaktana yarakte खुद यौरक तब यादे थब यौरक तब यादे गवर्नमेंट की माइकई तगी नत्रगा म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन की माइकई तगी खसन चोंगा सोहर में नानगदबसु नते अदुना प्रजा मयाम ग पुचमना करमाइन तौदना नारनगदगे नालगना माइ ओइगदौरि बसि कनानो अखोइगी इम्फाल सिना लुबनान बगी चंबम नबसिदा रेंग वांग हायरगदी माइ ओइगदौरि बा इजर ओइगदौरि सिना कनानो अखोइ प्रजा खुदिमकनि नानगदा प्राइस फंगो मंगदौरि बसिसु Municipality na chongaga nati aikoi mahu department na chongaga nati prajana mating pangbirakana nangado Cats Dam lit photo competition gi makok mathang takraba singda manamathum yenthokre competition asi Impact TV Manipur Urban Development Agency Muda amasung Imphal Municipality Corporation ga punna khutsamnaduna pangthokpane ngasi Imphal Hotel da pangthokiba manamathum yenthokpagi thoram aduda IMC gi Mayor S Sunil Babina Diagnostic Center की Managing Director Dr. T.H. Dhabli, Caesar Hospital and Research Center की Managing Director Dr. K.H. Palin, Muda की Secretary M. Git Kumar, Muda की Deputy Secretary S. Peter, amasung Mahut की Joint Secretary N.G. Uttam Susarukya ke. Imphal City bu luna na thamnabagi pandamda miyamda awareness piba oina mamang chahida Impact TV na sinduna chathakiba photo changdamnaba aduda makok mathang takraba Miyoi ahum amasung consolation prize oina miyoi tarada manamathum sing yenthokhi Paumi singi maraktagi naharol gi thongdang gi senior reporter Nimol Ningombam su consolation prize ki mana phangkhi ngasigi thoramadu da saruk yakhiba muda gi secretary M Git Kumar na Imphal City buluna na thamnana ba department asina miyam ga khutsam naraga ing lisingani mapandagi leptana honarakle masigi mahaina Mamang chahi gi Swachh Bharat Mission gi mana laukthokpada city asina taramanga suba mafam da lakpa ngamlakpani haike mafam chadana phatta haudi langthokpada ain gi thongdagi fine lobal lebak asigi state singi oina Mumbai gi mathangda Imphal City na anisuba mafam da lai haike Mahana makha taraduna chahi asigi oina pangthokadoriba Swachh Sarvekshan gi thoram asida mamang chahida taramanga suba mafam kanba ngamkraba Imphal City bu hena phagatnaba hotnabada department asina angamba thakta hotnagani miyam amasung IMC gi maikedigi sumating pangbiyo haina abil tawki Hojik loina ngamdraga su Imphal gi Pauna Bazaar Tangal Bazaar Gandhi University koi ayuki wisely nungdangi wisely masjid koi na sanjili mong se India da siso koi na smart city da putoi kari hanga putoki go koi na sanjili mong se Gandhi Avenue Pauna Bazaar Tangal Bazaar se Imphal Municipal Corporation ni scheme yawdana Manipur sarkar ki scheme yawdana praja khaktana nulangan bane Communist Party of India Manipur State Council gi State Secretary Dr. Moirangthem Narana Manipur dadi National Food Security Act asi mikhalmaya gi sel tanabagi project ama oina taure haina phongdorakle ngasi biti rota leba Irawat Bhavan da Paumi singa unabada Dr. Narana makha taraduna Food Security Act asi tarai ba act ama natte CPI nai Englishingani mapandagi lairaba singda ahongba mamal da cheng phanghallu haiduna iho hoduna lakpadagi miyam gi achauba iho oirakpana act asi lakpani haiki Lairaba miyoi singda ahongba mamal da cheng fanghangani haina thazariba act asi Manipur dadi uzar mela sare AAY amasung priority household singda phangpham thokpa cheng kilogram masing suna phangdri ek asigi rule sing thugaiduna tongningbba mawongda tau leire haina Dr. Narana makha takhi
नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट ने भारत की लैरिबा स्टेट पुनमक इम्प्लीमेंट तौरीबनी मसिदे चन्नब रेशन कार्ड की मॉडल से अमत ओइफम थोक्तराइब एमएलए लोई पाइसन गाई थेंगनैब एमएलए मथौदी एक्ट करीम पीदे कार्ड पाइसल येंथोक्ते यारिब एमएलए दुदी अइदी जेल चंगब यायन खले आइन की थोंगदा एजेंट सिंगना सानदना पुलप पुलप थैदोक्तन लेरबरा सिदी इलेक्शन मयासु आइदा पैसा तालौगे हैबगी प्रोजेक्ट अमदौन तौग्रेने कोई कम्युनिस्ट पार्टी न मसी याब ngамoi प्रजा की फंगबम थोप चाकथुंग फंगनगदबनी केंद्र पुनः की प्रजा सिंह मिकअप थोपियो लान तौरीब सिंह से चुमथोन होनबदा अखोई कैंपेन कमिटी में सेमजरे नेशनल संगाई प्रौद लेरिबा CAF NPD की गोडाउन द थबक सुरिबा सिनमी सिंगना गोडाउन असिगी सेट नंबर 1 द वकत मिफम चथखरे हाइरे थामरी हेना सिनमी सिंगी खुदसुमल पिथोकपा ngamdraba लेबर कंट्रैक्टर गवर्नमेंट न लोकथोउ अखोई की खुदसुमल पिथोकपियो मियोय बसी रोबोट नते हाइबा प्ले कार्ड सिंग पाइदुना फमखिबा वकत मिफम असदा मरी लेनब अथॉरिटी न थबक लोखत्रबदी हेना कनब खोंजंग चंगसिलगनी हाइना CAF NPD लेबरर्स वेलफेयर एसोसिएशन न थादरप चेरोल अमना हाइरक्लिप मतंग साइसदा ब्रेक अमा लग्जगे मणिपुर अमदि मालिम के तोंगान तोंगान बै पाउसिंग लोइना नै खोइ ब्रेक टिक यामना थुन हंजरके इंपैक्ट न्यूज़ पु मिटियंग तादुना लेबियो यूमनुंग के एप्लीकेशन की मपुंग फावा सॉल्यूशन पीरिबा ड्यूरासाइन G6 सिजनबियो ड्यूरासाइन असी टाटा ब्लू स्कोप स्टील लिमिटेड के फ्लैगशिप रिटेल ब्रांड ने ड्यूरासाइन लाइनर की खुदोंग चाबसिंग दी यूमनुंग के मत्सुंग मापान की एप्लीकेशन की ख्वाइदगी यांग फंगलांग कुपनबा यानथब सिलिंग अमसुंग फकलांग खाइदोकनबगी इराई लाइव सॉल्यूशन पी पैनल सिंग अदो अफैबा अमदि चप युंग माइकै इंस्टॉल तौबा याई ड्यूरासाइन टाटा ब्लू स्कोप स्टील मयामबु अमुका हना तराम नोक्चरी बुलेटिन असगी मखा ताबा पाव मियामद पिजरी मणिपुरदगी अफस्फा लौथोकनब चंगसिनब खोंजंग असी इरोम चनु शर्मिलाना हौदोकप नते महाकना लोइबसु यारोय हाइना ह्यूमन राइट्स अलर्ट की डायरेक्टर बबलू लोइटोंगबमना फोंदोखरे वाफम असी यूथ्स फोरम फॉर प्रोटेक्शन ऑफ ह्यूमन राइट्स ना नॉर्थ ईस्ट डायलॉग फोरम NEDF अमदी तोंगान तोंगानबा लूप सिंगापुर सिंदुना क्लासिक होटल द यूनाइटेड नेशंस एंड अफस्फा 1958 हाइबा हिरम सिदा पांगथोकिबा 1 डे कंसल्टेशन प्रोग्राम द बबलू ना फोंदोकिबने महांगना हाई इरोम चनु शर्मिलाबु मियामना तराइना लौफम थोकते मणिपुर मियाम के महाकना लौरमलिबा थौदांग असी कनागुंबा अमतना ngamlaroidaba थौदांगने महाकपु चैबा ngangbना कानाबा पुरकपा ngamloi हाइखि महाना मखा तारादुना हौजिक्ति मणिपुर मियाम पुमनमक अमतो ओइनाय इसा इसागी लौफम थोकपा थौदांग लौबा मतम ओइरे सुप्रीम कोर्ट की ऑर्डर अमगी मतुंगिना अफस्फा की मखादा थोकिबा मिसी मिनागी थौदोक सिंगी अकुप रिपोर्ट पिखलकनबा खंगहलकपा असिदा मियामना मतेंग पांगबियो हौजिक्ति मियामना नुंगसुक नुंजानना लैबगी मतम नत्रे लाइबक थिहौरबा इमुंग मनुंग सिंगना टेराफ कोर्ट कॉम्प्लेक्स त लैबा अंबागी ऑफिस त लाकपिदुना अकुप मरोल तानबियो हाइखे थौरमदुदा सरुक याखिबा NEDF की कन्वेनर L नोबोकिशोरना अफस्फा 1958 and its response by Indian authorities, international bodies and United Nations haiba hiramasida wangangki. Loinana senior journalist A Mobina recommendation on new strategies and techniques for more effectiveness to repeal AFSFA haiba hiramasida wangangki baga loinana AFSFA asi ningol mawana nupi mayum da leiraga nupi mayum gi mi singda otpagumbani haina phongdoki नहानखै दी अखोय अफस्फा की मतंग हारगदी इरोम शर्मिलान चरा हेली मान थोपदुम हेंजसनु मराय नोमन त्र नोमा फोलम लाक्सनी हाइदु यादरे हुजिकति हौगट पिरो तुमनन लैबे यादरे अखोय अखोय खुदिंग मंगना इरोम शर्मिलाई वाफम लोइसंग्रे जै तरा त्रुक मान होनजबे याबदु होनजग्रे अखुजिकति सोइबा पल्लिबा अदुगा थेंगरिबा इमुंग सिंगदो हौगट पिरअगा ngасidi aigisu aigi adhikar isa hatkibagi ipuroiba hatkibagi aigi chinnaw hatkibagi aigi nungsijaraba maru hatkibagi madugi chap chapa wafamdo puthongarapagi matam ama yaure sharmila chaibana su kana roi sharmila masam phoiruna su kana roi hujikti akhoi haugatlaga akhoi na tawba yaba thabak to khara haurasi sini natragadi hanaki matang seista akhoi na supreme court na hiring matang seista karigumba akhoi na hariba wafam jinge phajara pi hobangam draba
Asfa Lokto Haiduna Tha Asigi Hokibatang Tarahumdui Chara Henbagi Kungjang Changsin Bahokrabi Angom Ongbi Robita Laima Hauzi Ukrul District Ukrul Town Hall de Chara Henbagi Kungjang Makacha Thari Robita Nangarang Kanchipur de Chara Henbagi Kungjang Changsin Bada Police na Thugai Krabamatung Kongbo Bazarda Amok Chara Henbagi Makacha Thakibane Kongbo Bazarda Chara Henbagi Kungjang Adu Police na Amok Athingba Pibadagi Ngasi Ayog Robita na Ukrul de Chatlaga Chara Henbagi Kungjang Asi Makacha Thari Ukrul da Laiba Police na Robita Mapamadu da Chara Henbagi Kungjang Changsili Haibagi Pau Panglabasu Hauzik Fawagi Oinadi Athingba Pibagi Pau Leitri Hauzik Fangba Pauda Robita Asi Numidang Wairam Ukrul Thadokre Karamba Districta Amuk Chatlaga Chara Henbagi Kungjang Asi Makacha Thadoino Haibagi Tang Taba Pau Pangdri All Manipur recognized private school welfare association na HSLC exam gi mangoina na loba pre-board exam lakliba November thagi tang kunmathoi dagi hauragani haina AMRPS WA na thadorak pacherol amana khanghalakli loina na lakliba August ki tang tara mapan da pangthokidoriba private school day ga mari leinana ichilinau lanai loop singna ayet apan ban blockade na chingba tawbida na bacherol asna makhatari Thawal district ki manung chanba Khangabok part 1 da masak khangdaba miyoy singna phubada ama sire amana arubo phibam da hospital da laikanakre thawdo odu da laikhidraba miyoy adudi MD Abdul Qudus chahi kunmathoi apokpa MD Hasim Thawal district ki manung chanba Hayel Lobuktagi aduga hospital da aruba phibam da laikanariba miyoy aduna MD Firoz chahi kunhumdoi apokpa Hasim makhoi animal pokminaba machil manaw ngaktane Impact News na fangba pau da laikhidraba Kudus amasung soktuna laikanariba Firoz kaloinana Jakir Kauba miyoy amaga makoy ahum ngasi ayuk angan bapung mga taba matamda motorcycle amamam tunglaga mayumdagi thokibane makoy ahum na Khangabok part 1 yorakpa matamda maphamadu da hockey stick paiba miyoy ahum thoglakhi hairi makoy ga lakminaki ba Jakir di motorcycle adu kanna thogatuna mafam adu lanthokhi adubu Kudus amasung Firoz di mafam adu lanthok pangamkide Mapamadudagi atopo hockey stick paiba miyoy ani amasu tholaktuna Kudus amadi Firoz putam thina phuki hairi thodok aduda Kudus hoina tonglakpa motorcycle ama mai thaki amana pungkai kaikhi Kudus makokta fibam thina sokpadagi Thobal district hospital da puduna laikanakhi Phibam lurakpadagi rims ta amuk pukhalaktuna laikan nanaba hotnabada numit yungba pung 12 minute manga chatpa matamda laikhidre Firoz na hauzik makong tekpaga loinana aruba fibam amada siza hospital de laikanari hairi Kudus amasung Firoz asi all unemployed employment youth self bike association gi member ni loinana association asina lakliba tangtara taruk fawbugi manungda mihat pasing puthoktrabadi Imphal More lambi matam kaktana ban tawragani hairi thawdog asiga mari loinana Thawal PS na case ama lokhat khre hairi Nakalamarom da misi asigi matang da ngasi ayok pung tararom taba matamda Hayel Lobuk Mamang Laikai Idka Ground da miyam gi oiba mi pham ama phamduna JSC amasu semkre ngasi Manipur Press Club te pangthukiba press meet amada JSC asigi secretary MD Manoj Khan na phongdorakpada ngasi gi mi pham aduna waref ahum su lokre waref sing adudi mihat asida chenari ba maral leba sing adu mari leinaba authority na pung nifuni pan gi manung da puthoktuna matik chaba chairak pigadabane Maralay tabami bu hatpa amadi tamthina phubada chenari basing adu Khangabok ki prajana athubada puthokadabani haibana chingbani Khangabok Gulab School area gi praja singna ain khutta paiduna mioi begi hak khongaung nariba mioi sing phagatuna makhoi gi mathakta pankhriba mathaki khoi gi pungpham asibogi manungda mari lenaba authority singna thabak oina paikhalak taba taragadi Manipur da laiba club organization civil organization puna maka khusam naduna koi democratic oiba khongjang kaya koi JC ga loina sinjagani huran bani haina koi charge tawraga koi yau sakana honai haiba paw phangjai masi tawbigano achumba ranba thidokpiyo aduga aran badudi koi dandi piminasi koina mana kristani mana hinduni haiba wakhan thadominasi Manipur gi veteran congressman Sagol Sem Achau mathang chahi gi angan bathada pangthokadoriba assembly mikhal da maithiba tarabadi politics ta gi potharagani haina lauthokre
Khadi and Village Industries Board ki Vice Chairman su oiriba Sagol Sem Achaugi wafam asi ngasi Sagol Sem Juge Foundation asinduna anirak shuba oina ahal oiraba singda pension card yenthokpagi thoram ama Wangoi AC ki manung chana leiba yumnam huidrom khunyai leikai da leiba Sagol Sem Juge ki yumda pangthukiba aduga mari leinana phongdokibane Sagol Sem Achauna Hai, Wangoi AC gi Miamgi Yaifanaba Mahakna Chahi Kun Manga Hena Tabak Taurakle. Adubu Miamgi Thauzal Watpana Kendra Asigi Mihut Oina Vote Kabangam Dana Lakle. Sagol Sem Achauna Hai, Miamgi Paukoloi Oina AC Asigi MLA Oibangam Drabasu, Ngasifawa Miam Galuina Mahaki Maike Digi Ngamba Mateng, Seba Tauduna Lakle. Ngasigi Tauramaduga Mari Lenana Wangoi Kendra Gimanung Chanaleba Ahal Oiraba Mioi, Chamaga Nipan Aduga, Mapuroiba Laikidraba Nupi Tarukta Tha Ahungi Pension Gi Senpam, Sagol Sem Juge Foundation Napike. Ngasigi Thauramadu Wangoi AC gi manung Chanaleba Municipal Council amadi Nagar Panchayat ki Chairperson, Vice Chairperson, Councillor, Ward Member, Lairenzam Maizrao Gram Panchayat ki Pradhan amadi Member Singna Sarukyake. Panbayaba amana Sagol Sem Achaugi Apokpa Sagol Sem Juge Matamamada Wangoi Kendragi Mihut Oiduna Manipur Government ki Minister Oiram Kibane. Lambi Thong Mai Ising Ana Ayek Laing Sang Hai Versi Tanai Padana Sandraba Yadraba Amakapneo Ado Koyauji Shuk Shakalaba Matamasida Akoy Mapam Ayabada Nungai Bagi Sarukshi Fangde National Food Security Eki Makada 2016 di April 30 Sanaba Hogi Badu Akoy Hoji Power Madui Kana Badu Akoy Pangdana Lady 2017 di elections da Myang Shazok Walabati I Hantaki Asina Aroiba election Wigani have said Miam Dai Kokon Kurumjara Lautuche. Bullet Tauduna Adalaiba Fibam Soklaba Government Kimakadaleba School Singi Fibam Yengsinba Bharat R Koba Karnataka Macha Amangasi Imphal Yorkre. Mioy Asibungasi Rotary Club of Imphal Amadi Rotary Club of Polo City Imphal Naching Merong Dalaiba Hotel Grande the Okre. Tauramasiga Mari Lenana Bharat Arna Paumi Singda Haikibada Mamang Thagi Tara Taretagi Bangalore Dagi Bullet Tauduna Lebak Asigi Government Primary School Singi Pibam Yengsinbagi Kongchat Horakpane. Teach Mission Right 20,000 Hyber Rotary Club of Indiana Baikatliba campaign gi Makada Kongchat Asi Pangthopane. Kongchat Asi Numit Chama Kungi Manungda Loishinduna Mahakna Thenerakiba School Singi Matang the report Ama Semlaga Rotary Club of India da Kutsinagane. Report adugi matung ina phibam chadraba school sing semgat kani haike. Amaramda Manipur gi oina ngasi Kanglatongbi da leiba orphan home amada changoi angang singa unarakhe. Tha asigi tara tarukta makhatana school kharada chatuna awatapa yenglabat tungda numit asimaktada aizol gi damag Imphal thadokani haire. My mission is to visit as many government schools as possible all over India, and one city in Nepal, one city in Bhutan, and make a small survey. Small survey as in this is not government affiliated, but from the Rotary side, I'm making a small survey of what facilities are available in government schools, as in how's the infrastructure, how many students are there, how many teachers are there, and if there is, we have something called as Happy School. Our literacy chair told beautifully about Happy School. So we try and make each school a happy school. Sangeet Academy, New Delhi, Gimityang Makhada Institute of Manipur Performing Arts, Impagi, Artist Signa Dance, Drama, Gopi Viraha, Miam the Utkre. Tharamasi, Impana Sindana, Lamboy Kongnang Kong the Labor Pal Complex, Tangasi Bangtokibane. Sangnaraba Senior Artist, Wangkem Lokendra Zitna Dance, Drama, Asigi, Takpi, Tambibane. Ngasigi Tharamadu the Padma Shri Awardee as Tanilna Athoiba Mithunglen Oina Sarukyaki. Sarma Arts and Crafts House na Sinduna Haukiba August 30 Chatharakpa Sculpture Workshop 2016 Resolution Kre. Kongwan John 3 Delaiba Sarma Arts and Craft House ke Studio the Chatharakpa Workshop Asida Sculpture Pamjaba Haurakliba Naharol Singda Kanaba Kayak Piri. Haurakliba Naharol Singna Sculpture Pamjarabasu Artasi Karamna Kanaga Tanaraga Tamgadage Haibadu Kanglamdaba Adu Workshop Asina Mid Mai Panghalagani.
hauji pangthokliba sculpture workshop 2016 si numit nipani chupna chathajarakpani hariba numit nipani sida artist nipan ga loinana atopa participant koigi access tawba nipan amaga koi tara tarukna participate tawi mathang lakaduriba workshop tadi koina atopa sourcing dagi artist sing sibu hena khudong chanaba amadi aikoigi leiba amaga amaga gi marakta aikoigi interaction si hena matam phangnanabagi aikoi changjanjaduna honajai Eastern Student Club Nomoibungi Humputaruk Suba Foundation Day Gamari Lainana Felicitation of Meritorial Award ki thoram ama pangthokre thoram aduda chahi asigi metric parikha da 4th position takraba Sivraj Takhelambam amasung 15th position takrabi Tania Gurumayum da first Let Khetrimayum Tomba Memorial Case Award 2016 sale oina lupalising manga certificate amasung chahi amagi solid waste free of cost ki card khutsinaduna ikai khumnabu utkre Social and Cultural Advancement Foundation Kurai Thaudam Laikai gi Executive Member Dr. Mayang Lambam Sadanandana China gi Gold Mood City da August ki tang tara manga dagi kunmathoi phawba chathagadaba Intangible Cultural Heritage ki International Forum da saruk yarugani hairi China Folklore Society gi sponsorship makha da saruk yagadoriba forum asida Manipur University gi mahiroi oina horakiba Dr. Sadanandana Manipur gi epic tradition gi maramda wafam kaya pukhatpaga loinana research paper amasu lanthokani haina foundation asigi cherol amana hairakli Kanglaipak Students Association asinduna Senjam Chirang Youth Club ka khutsamnaraga Senjam Chirang da nongmagi oiba free eye camp ama bangthokre ayuki pung 10 dagi hauduna nungthil ki pung mari fawba chathakiba camp aduda lamdamadungi bioi kayada lemna hidak langthaki khudong chabasu phangankhe ngasi ayupung nipan taba matamda Forest Department amadi Salai Mapari Singpul Loop ki member Maira Paibi amasung club ki member Singapore na khutsamnaraga Seb Langol and Chairau Singh haiba hiramda Puari ga sago naraklaba Langol amasung Chairau Chingi akoibada uchara kaya thakre Assembly constituency amada MLA amana kadai phawba tawba ngambage haibadu uthoktaba maramna Langthabal Assembly constituency chawkhat pangamdre haina Langthabal AC Congress committee ki members su oiriba Manipur Pradesh Mahila Congress committee ki president Loitongbam Tilotamana phongdokre wafamasi ngasi Langthabal AC Youth Congress committee na sindna Bharat Ratna Rajiv Gandhi bo ningsingbo oina hamme he Rajiv haiba slogan da Naran Konjin Mayai Lekai Dalaiba UJB ground the Pangtopa 1-day soccer tournament amada tilotamana phungdokibane mahana hai Langthabal AC gi miyam na ngasi fawba Congress party gi mahaw tangbangam daba asi koknaba haurakliba Harol Singbu masamau phana thamduna anoba chawkhatpa Langthabal AC oinanaba Youth Congress committee na changsilakpa khongthang gi saruk ama oina ngasi gi football tournament adu pangthokpani haikhe Thauramada Manipur Pradesh Youth Congress Committee ki President Amir Hussain amadi tongan ba MPCC gi luching basing saruk yakhe since independence akoi gi Langthabal kendra si Congress ki mahaw haibase tangba phangaktraba kendra neba lamdam sida MLA amana kari tawba ngami haibagi activities to praja sing sida uthoktabana maram oidana MLA gi mahaw ji ju khangdabani na election lakpa matamda praja sing sina ngahang haki oiba khongjang da changchan naraga ikoi ji opposition da lairak pase matam kuire mamangi matamda opposition ama lairambadagi opposition ama namu replace tawre kendra si gi chakhat kadra hairaga change for the worse oina lakhre akoi gi naha mayam ama force ama phujandana akoi ji change for the better haina akoi ji केंद्र से सरकार की मेंबर सिंह सिग तुंग इलगा चटप ngamnanabagi damakta कांग्रेस की फोर्स अमा लांगननabagi damak khoi semgat sagatpagi achouba step mayam ama khoi haure haibase ngasi changhaliba program sinasu changdam amani Taratarit Suba S. Birendra Singh Memorial Super Division Football League da DM Rao Awang Sekmai amadi MPSC ani mai bakre Imphal West District Football Association gi meeting makhada
awang sekmaida leba SK YC gi sanabungdang asi sanakiba football league asigi anisuba matchta DM Rao awang sekmaina BMSC tawung khokpu panzil amasinoda maitiba pibangam ki Chatharagliba football league asigi ahum suba matchtana MPSC na thau thangmai banbu panjil anisinoda maitiba piki tha asigi tarani thoidagi haukiba league tournament asida football team nipan na saruk yari tha asigi tara tareta sanagadaba league tournament asigi mari shuba league ta SKYC awang sekmai amadi CHIKL Jazinga mga suba league tana YDO lamdong Konjeng Lekai amasung DM Rao awang sekmai anina lamba taunaragani. Kuntaruk Suba All Manipur Shooting Competition da Kunison Tonabam Khagemba Lokrakpam Amadi Sylvia Lokrakpam na Anoba State Record Thambangamkre. Manipur Rifle Association Sindana Kuman Lampak Shooting Range to Chatharakliba Competition Asiging Asisanakiba 10-meter man amadi junior man individual air pistol ki masana anida Imphal West ki shooter Kunison Tonabam na Anoba state record amamam thambangam kibaga loinana gold medal amamam su lobangam ki Imphal East ki shooter Khagem Balokrakpam na so 10-meter junior man individual air pistol championship ta silver medal ama phangkibaga loinana masana sida Anoba state record ama thambangam ki Nakalamaramda Imphal East Kinupi shooter Sylvia Lokrakpam na sub-junior women individual 10-meter air pistol da Anoba state record ama thambaga luinana gold medal ama lauki. Imphal West amasung Imphal East district ani asidagi nupa shooter marfu manga amadi nupi shooter kuntaret na saruk yaduna 10, 25 amadi 50-meter air rifle amadi air pistol gi masana nifumapan gi match chamada athoi ahen tanari. Tayolama Chupna Pangthokadaba Nifumanga Suba Sport Climbing Course Manipur Mountaineering and Trekking Association MMTA gi President and Ibungo Chowbina ngasi haudokre. Hariba course asi chahi asige September amasung October thada pangthokadaba State and Northeast Journal Level Sport Climbing Championship ta saruk yaba ngamnanaba haudokpani haina MMTA gi Cherol amada fongdorakle. Kontramanga Suba Interstate Badminton Championship 2016 amadi Humpumathoi Suba State Badminton Championship ta saruk yanabagi damakta under 19 amadi Nupa Nupi gi trial selection ama lakliba August ki tangkun nipan gi ayupung nipan taba matamda ESU Indoor Hall da pangthoklagani haina Imphal East District Badminton Association na pawzelakli. Association asida register tauraba players singna ayuki pung taret makhaida ESU Indoor Hall report tauragadabani akupa marol gidama EIDBA gi honorary secretary da contact tauranaba cherol asina ningsinglakli. Mga suba State Open Ranking Table Tennis Championship ta ngasi loishinkre. Ngasi sanakiba championship asigi men singles final da MPSC gi L Bikramna Imphal West ki K Rohitpu set Mari Amada Mighty Bapi ki bagal loinana champion oike. Men's doubles ta L Bikram amadi TH Deepak Anigi Jurana TH Akshay Kumar amadi TH Dharmendra Anibu set ahum anida Mighty Bapi ki bagal loinana women's doubles dana I Monalisa amasung TH Monica Anina and Anna amadi H Senorita Anigi Jurabu set ahum anida maitiba pibangamki. District Table Tennis Association Imphal East na Sindhuna DM College ki campus taleba indoor stadium Datha asigi taramathoidagi jatharagliba championship asigi ngasi pangthokiba loishinbagi thoram adada Thongju asigi MLA TH Biswajit Manipur Table Tennis Association gi President Dr. KH Loken amadi DTTA gi President M. Gozendra Galoinana Masana Sibu Pamzaba Mioy Kana Thoram Aduda Sarugyaki.
Kanglai body building gym gi manamathum phanglakhraba body building sanaroi singbu taramna okre July 13 da Naurem thong da pangthukiba 3rd Mr Imphal West competition da senior overall manalorakiba L Risikanta amadi competition adu da senior group ta mari suba amasung manga suba position tarakiba sanaroi L Jiten amadi TH Premzit aduga junior kangluk ta ani suba position tarakiba KA Suraj Putaramno Okja kibaga loinana ngarang Imphal East District Bodybuilding Association na sindana pangthukiba second inter-district bodybuilding championship adugi junior open gi kanglupta overall champion oirakiba KA Suraj hairiba Zimasigi sanaroi sing asibu ngasi tera sapam leiraktalaiba Zimasigi head coach sapam jue gi yumda taramna okjabagi thoram adu pangthukibane Arabida bulletin asigi headlines amukhanam yamda thamjage BJP Manipur Pradesh ki political history da ahan bo oina Naga People's Front ki member chama ngasi BJP da yaurakre Manipur bu British na minai yoling chalambadagi thadok lamba numit puning singduna lamdam asigi mafam kaya da Manipur Independence Day thoram ngasi pangthokre Imphal City Bulu Nanba City ama oirak na bohana badam yam gi chawrba thodang lai haina mahut ki joint director ngangom uttam na haikre Manipur da di National Food Security Act asi mikhal maya gi sel tan na bagi project ama oina tawre haina CPI na marad sirakli amasung khangabok part 1 da masakhang da bamyoy sing na fuba da nupa ama sire amana aruba phibam da laikana kre